Assalamualaikum, hai moms, jumpa lagi. Aku udah vakum sampai punya 2 anak. Ya ampun, udah lama banget. Jadi aku sekarang mau mulai lagi nih, ngasih-ngasih info, pengetahuan seputar bayi, anak, ibu. Oke, aku mulai dari yang berita-berita yang meresahkan. Apa itu? Para moms pasti tahu, yaitu obat-obat pada bayi dan anak yang bisa menyebabkan gagal ginjal. Dan ternyata obat-obat tersebut yang sering kita konsumsi moms. Gimana? Panik kan? Aku panik banget moms. Coba anak sakit, mau sembuh dikasih obat. Ternyata obatnya malah menyebabkan penyakit yang lebih parah, yaitu gagal ginjal. Jadi aku harus apa? Iya kan, Mams? Pasti kita bertanya-tanya. Kita harus gimana? Balik lagi nih, menggunakan obat-obat tradisional. Apakah itu? Nah, aku mulai nih dari batuk pilek pada bayi dan balita anak tanpa minum obat. Berbanyak asupan cairan. Kalau bagi bayi yang masih ASI, banyak-banyak nih moms kasih asinya, makin sering dikasih mimi. Kalau bayinya sudah dapat susu tambahan atau susu formula, boleh frekuensinya dilebihkan karena lagi butuh, bayinya lagi sakit. Nah juga kalau bayinya sudah mulai MPASI, boleh dikasih buah sayur, perbanyak nih buah sayurnya karena mengandung banyak air, vitamin C. Gak apa moms, tapi kalau udah MPASI. Yang kedua, beri makanan bergizi. Di sini makanan bergizi bukan yang mahal. Bergizi tidak selalu mahal ya moms. Contoh, sop ceker ayam. Di pasaran, ceker ayam itu ada kok dapat 5.000 ya moms ya. Itu murah loh moms. Bisa bergizi lagi. Anak-anak pasti suka nih kalau dikasih sop-sopan itu. Banyak nih mamamnya, banyak makannya. Coba deh moms. Yang alami-alami aja kita dulu tanpa minum obat. Terus yang ketiga, berjemur di pagi hari. Kalau masih bayi, bisa posisi bayinya itu ditelungkupkan di atas paha kita moms. Terus kita tepuk-tepuk punggungnya. Biar sekret lendir yang menempel bisa keluar juga. Lagi panas-panas tuh berjemur kan, dia bisa juga keluar. Kalau bayinya belum bisa mengeluarkan lendir-lendirnya, bisa dibantu sama sedotan ini. Nah, ini sedotannya untuk di hidung, ini di mulut kita nih, nanti pakai ini sedotannya. Nanti keluar tuh ingus-ingusnya. Nggak apa dibantu pakai ini, biar nafasnya lebih lega. Selanjutnya, mandikan anak dengan air hangat. Jangan air dingin ya moms ya, air hangat aja dulu karena anaknya lagi sakit, lagi batuk pilek. Biar lebih segar badannya. Selanjutnya kalau aku tuh sering-sering ngasih minyak telon. Boleh merek apa aja, pokoknya minyak telon. Bisa ke badan, ke tangan, ke kaki. Sering-sering aja pakai moms, jadi bayinya lebih hangat. Selanjutnya aku pakai Transpulmin. Nah, Transpulmin ini kalau untuk kita orang dewasa seperti balsem. Dikasihnya ke dada, ke punggung anak, dan lehernya juga nih moms dikasih, jadi nafasnya lebih lega, enak. Gak apa, sering-sering dikasih gak masalah kok, tapi dicoba dulu ya, siapa tahu anaknya alergi.
Kalau aku nyobanya itu sering di punggung tangan nih moms. Nah, jadi dilihat dulu nih dia alergi atau enggak. Kalau udah nggak alergi, nggak apa, kasih aja. Selanjutnya Pure Kids. Oke, ini untuk melegakan pernafasan. Kalau untuk ekonomisnya kasih aja tisu, terus tetesin pakai Pure Kids ini ke hidungnya tuh, dihirup-hirup. Ya pegel-pegel dikit nggak apa lah ya moms ya, megangin. Tapi kalau ada tungku aromaterapi lebih baik pakai itu boleh juga. Pakai tisu boleh juga sambil dia tiduran. Nah kasih tuh, jadi nafasnya lega, enak dia bobo. Nah yang terakhir, suhu ruangan kamar jangan dingin dulu. Contohnya kalau yang pakai AC nih kamarnya, suhunya 29 derajat Celcius aja dulu. Jangan sampai kedinginan, anaknya bersinnya makin menjadi, batuknya makin menjadi. Kalau terlalu dingin, nggak apalah kita, moms, papa, kepanasan dikit, nggak apa. Yang penting anak jangan sampai jatuh ke demam. Kalau udah demam, makin kasihan kan anaknya, makin lama sembuhnya. Ya moms ya, semoga bermanfaat ilmunya. Dadah.